au cloître Saint-Marie funèbre. Sombrerai, je ne foule jamais votre morne pavé, sans frissonner devant les affres apparus. Toujours ton mur en vain récripi et lavé, aux maisons transnonnant, qu'un maudit, angle infâme, saignera monstrueux dans mon cœur soulevé. Quelques-uns d'entre ceux de juillet, que le blâme de leurs frères repus n'a du courage point, trouvent bon de montrer la candeur de leur âme. Alors dupe, eh bien, il était à ce point de mourir pour leur œuvre incomplète et trahie. Ils moururent contents, le drapeau rouge au poing. Mort grotesque d'ailleurs, par la tourbe ébahie, et pâle des bourgeois, leurs vainqueurs étonnés ne comprirent rien du tout à leur cause haïe. C'étaient des jeunes gens francs qui riaient au nez de tout intrigant comme au nez de tout despote et de tout compromis désillusionné. Et ils ne redoutaient pas pour la France la botte et l'éperon d'un tsar absolu beaucoup plus que la molette d'un monarque en redingote. Ils voulaient le devoir et le droit absolu. Ils voulaient la cavale indomptée et rebelle, le soleil son couchant, l'océan son reflet. La République, ils la voulaient terrible et belle, rouge et non tricolore, et demeurait très froid quant à la liberté constitutionnelle. Ils étaient peu nombreux, du tout plus 2 ou 3, centaines d'écoliers ayant maîtresse et mère, faits hommes par la haine et les dégoûts des rois. Ils savaient qu'ils allaient mourir par leur chimère et n'avaient pas d'espoir de vaincre. C'est pourquoi un orgueil douloureux crispait leurs lèvres amères. Et c'est pourquoi leurs yeux réverbéraient la foi, calme ironiquement des martyrs stériles, quand ils tombèrent sous les balles et la loi. Et tous, comme à Pharsale et comme au Thermopyle, vendirent cher leur vie et tinrent en échec, par 2 fois, les courroux des généraux habiles. Aussi, quand sous le nombre ils fléchirent, avec quelle rage de bons bourgeois de la milice, tuèrent les blessés indomptés à l'œil sec. Et dans le sang sacré des morts, où le pied glisse, barbatèrent, sauveurs tardifs et nasillards du nouveau Capitole et du roi, leurs complices. Jeunes morts, qui seriez aujourd'hui des vieillards, nous envions, hélas, nous vos fils, nous la France, jusqu'au deuil qui suivit vos humbles corbillards. Votre mort, en dépit des serments d'allégeance, fut-elle pas pleurée, admirée, et plus tard vengée? Et vos vengeurs sont-ils pas sans vengeance? Ils gisent, vos vengeurs, à Montmartre, à Clamart, où sont devenus fous soleil de Cayenne, où vivent affamés pauvres à l'écart. Ah, ouais, nous envions la fin stoïcienne de ces calmes héros, et surtout jalousons leurs yeux clos à propos en une époque ancienne. Car leurs yeux contemplant de lointains horizons se fermèrent parmi des visions sublimes, vierges de lâcheté comme de trahison. Ils ne virent jamais ce que nous vîmes.